Hello everyone, appíngém kumpasudung ngo Morang Oma channel sokké. Odokké nolu appíngé médupé édílo yamné gíkan émna. So nolum méngkamídémpé ikang, ngo emergency pé yamné gípénampé ikang. Jonmo, mrityu, bibah, sékosin luposulama émdag, édémípé ngosin ikang. Odokké so édémí bulum kapé idom, ngo okolopé gídom ba kapé idom, ngo emergency pé yamné gípénampé ikaji, édém bulum nolukolo share supé émna ngo silo ngo mini vlog sém ngo buari pé igela bonaidung. So appíngé ngok video sém skip mapé end pé kaldutok. Sam. Guys, doyi dém gípénamém aipé dukpé médung, ngo aipé dukladung, émdaggomsin nolum ngo Mising régam mane ngo agémpé mésudag, émpila ngo duk sém appíng kagolo ngo share supé émna médung. So actually doyi dé sémpé ikang, 31 tarik do YouTuber meetup kangkolo ngo gítungai. So ngokké sin ajjo daggomsin ngokké channel ko khulila tag, émpila appíng Mising régam mane YouTuber ajon arum appíngém ngo lubisuyé émna share biyé émna méla ngo gítagai. So mane YouTuber meetup iko dolu dopé gípíngé marapé ngokké majot do ghotona dé ghotikang. Ghotona émna lupa dagbona. So mane emergency pénam bina okaiko ayuko ayémílo appíngé mane dukdag, émna ngo dukladung aipé. So mane sémpé ikang, YouTuber meetup dopé gítungai ngo atérong, mane atérong gímangai, ajoném sin gíbotagai. Ngo ajoném sin roommate dujoném gíbotagai. Odokké ngo gíla édémípé YouTuber meetup iko dopé gípíyaboi. Majot do mane pítagabona, odo mane ngolu bhara gari lo gítagai, ngo ajon déla ngo gídung. Odokké bí mane okoloi dungason kinma, bí majot dokké mane gari dém rokhai gela ong lukang gíto émna. Gari dokké gíto, ngok lédíl gímín to émna. Émpila ngo ludung, are ngo ajoném sin gíbotak, ngo bhara gari loi gíyébo ngo gímabo émna ludung. Mane bí pura aglung sala, émpé ludagbona, émpila ngo ako mane dekko bhara gari dotin tani gímínna dudag, émpila ngo aiyé émna ngo gítobona. Aro mane gínam loge loge ludak nom gíboyéku émna ludak. Odokké ngo kapina gom ludun mane édémpé emergency gíboyéku émyémílo appíngé okai dang mane, émpila ngo mane ngo gímínkuma émna okolop gíyén émna ludubona, aro ngokké ajon dém sin ludung, ajon dé sin édémípé ludung. Pura mane odo mane gondogol kabona, odokké édém sékosin baru katomabona, bhara gari dé édém dukkangkubo. Odokké ngolu édémípé alosona dunggel dunggel mane bí ngom emergency mane bonontak gíbotokubona, odokké ngosin ako anabu kabinamé, ngomsin anabu kabitakung, odokké anabu kabitakugom appíngké dudak, aíké asinok aipé mébomsunam yame ba mímbírei, koba konang, émpila édém ngokkésin dungabona, odokké édém nokkom lésiyéné, lésigéma émna nolum appíngém ngo share bitubong, odokké émdaggomsin ngo méyensula supak gíla dubong. Guys, odokké ngok méngkampé, sékai anabu konangko kabidakugomsin, date ko fix mapé, odokké koné dok agomko pamapé, sékosin emergency pé langkapé gípé lagima, lapé lagima. Odokké mane appíngké tani asin no, asin eke mang no, émpila mane sékai bí méyinsulada, odokké sékai bí méyinsulama, odokké ngo méyinsudubo baru, ngo méyinsula dubo. Kapi eni ne ngom mane leko amil gípémílo gílak gínkuma, émpila baru ngo méyinsudubo. To anabu sin kabitung, émpila méyinsudagbona, odokké silo ngolukké niti niyom dém ika, yamné lasa dém. Émpila supak ngo room sé atérong dung baru, émpila nolum supak lubipé émna. Odokké next video do ngo okolo yamné gídun, odokké ngo milbo dé okkom idan, appíngém lubiyé, odokké last ngo ekta agomko luyé, appíngé mane interest la tatpoto, monojog la tatpote, odokké ajjoko ngo sokké side popé. Hello guys, ngokké lupénam agom dé sémpé side kela ludung, odokké appíngé ngok video dém interest la kaldupé, kabinam bakpé ngo thank you appíng kolopé. Odokké silo 1 April, misa yannan diné, odokké supak 12 kabo, 12 dokké 1 April émna lula dagbong, émpila ngo 12 so ngo video sém kosto dana bonaitung, odokké sé ngok lunam kahini mane agom dém, rilai lobong ajonok tala letagai, édém ajjoko bonaisugela ngo luto. Odokké sékosin manyok je misa agom, odok kídín misa agomko mane lugela réngamém reyatto émna. Odokké full April mane 1 April do misa agom lupé mane misa yatpémílo appíngé mépol dudag émna tatto, odokké misa lunan diné émna ngo ludung, odokké so silok video sé ségong abai ngo yamné gíma, ngo Dhemaji dung, porila dung, ngo yamné gíma, aro sékosin édémpé mémuriyo, odokké ngok video sém kanam légangé appíngém thank you, odokké next video do log pam hokoloke, bye bye.